ɣ-d-ittwalin, azul d ameqqran fell-awen anda ma tellam. Yid-wen Zzin am yal tikkelt. S la vidéo-nni tamezwarut, nenna-d dakken tlul-d une cellule de crise, donc d'aide kabyle par rapport à le Covid-19 dagi di New York akked New Jersey. Donc ilaq ad teḥṣum dakken s la vidéo-agi n wass-agi, d akemmel ad nkemmel f leqdic-nneɣ, like an update neɣ une mise à jour, d akemmel ad nkemmel kan deg leqdicat n dagla-nneɣ. Donc ass-agi ad d-tili yid-neɣ weltma-tneɣ Sofia. Sofia ad d-temmeslay cwiṭ s tegnizit par rapport à les programmes d'aide i yellan dagi di Marikan. Elle va essayer d'apporter des éclaircissements par rapport à wanect-agi. Bon, nettat ad d-tehder beaucoup plus ɣef l'État de New York, mais yeɛnan par exemple l'unemployment neɣ le chômage, presque c'est similaire akked teglizit nniḍen, d leḥwayeǧ ara tkecmeḍ ɣer website neɣ ɣer site internet, ad taplayeḍ dinna. Donc la procédure, elle est presque identique, mais quand même ad d-temmeslay nettat s tegnizit plus en détail. Ilaq ad teḥṣum dakken di la vidéo-nni tamezwarut uɣalen-aɣ-d des échos, donc uran-aɣ-d medden ur fhimen ara vraiment la nature n les actions n dagla-nneɣ. Nekkni ilaq ad teḥṣum ay atmaten dakken asmi nxemmem f annect-agi, nxemmem beaucoup plus pour les sans-papiers, nxemmem beaucoup plus pour les mères divorcées, deg les circonstances-agi, nxemmem f les couples i yellan séparés malgré eux, anida l'époux neɣ l'épouse attan di tmurt, wayeḍ-nni dagi, donc c'est un peu compliqué. Umbeɛd nekkni les aides n dagla-nneɣ, pas forcément d ticekkarin n lmakla, teẓram akk dakken učči dagi di Marikan mačči d aɣbel, mais akken i nezmer ad nɛiwen, ahit même une aide psychologique, anida d yiwen ad idiguti neɣ ad iḍiq neɣ kra, yezmer ad ɣ-d-issiwel, on est là. Donc c'est beaucoup plus par rapport à ça. Ma d les aides akken i d-nenna matériel, tidak elles vont dépendre beaucoup plus deg wayen ad aɣ-d-leḥqen medden. Donc ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen ay atmaten, ad d-tili yid-neɣ Sofia, ad d-tessefhem kra les termes, kra lecɣal, kra les aides s tegnizit. Donc mebla leɛḍil, attan yid-wen Sofia, tanemmirt tameqqrant. Hello everyone, Ramadan Mubarak, Saha Ramadan-nwen. I wanted to speak with you all. Azul fell-awen, ṣaḥa Remḍan-nwen. Ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef iwellihen n tallelt i wid izedɣen deg yiwunak n New York akked New Jersey. Di tazwara, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ur lliɣ ara d tabugaṭut. Ur awen-d-ttakeɣ ara iwellihen s wudem usaḍuf neɣ légal, maca sɛiɣ tirmit neɣ l'expérience d tameqqrant deg uɛiwen n wid ixuṣṣen neɣ wid yuḥwaǧen lemɛawna. D iseggasen aya i xeddmeɣ di ssrabes n tallelt. So I am pretty confident about what services that I can help with you all. In regards about what is available. S tiremt i sɛiɣ, ẓriɣ d acu-ten ssrabes i izemren ad ken-ɛiwnen. D acu-ten ssrabes-agi? Llan widak icudden ɣer wučči, llan wid icudden ɣer wid ur nxeddem neɣ les chômeurs. Bɣiɣ ad wen-d-mmeslayeɣ s tewzel fell-asen. Deg umedya, yella wahil icudden ɣer war axeddim neɣ le chômage. Yal yiwen yezmer ad yesnes neɣ ad yapliki ɣer wahil-agi. Ladɣa wid yesruḥen amahil neɣ axeddim-nsen ɣef ssebba n waṭṭan-agi n coronavirus. Ula d wid i d-ssufɣen si lxedma uqbel aṭṭan-agi, teɛna-ten temsalt-agi neɣ ahil-agi. Daɣen, yal yiwen ad yesnes ɣer usegrew n utraf n epidemia, neɣ s tmarikanit Epidemia Emergency Fund, i d-yettak unabaḍ afidirali amarikani. Ahil s wazal-is, ihi ur tettut ara ad tessutrem tadrimt-nwen yal amalas neɣ ddurt. U ma yella teḥwaǧem lemɛawna, s lferḥ d ameqqran ara wen-d-fkeɣ afus n tallelt. Second, there's the food stamps, and the food stamps is available to be applied online. Tin yernan ɣer-s, yella wahil icudden s učči. Anabaḍ amarikani yettak tikarḍiwin n wučči, s tmarikanit food stamps. Maca tikarḍiwin-agi ad tent-tessutrem s wudem n l'internet i tneɣleft n teɣbula talsanin. Di Marikan qqaren-as Human Resources Administration. Ad asen-tessiwlem, ad awen-d-rren tiririt-nsen sya ɣer ddurt neɣ sin, i wakken ad walin ma tuḥwaǧem s tidet. I tikkelt nniḍen, ma yella tuḥwaǧem lemɛawna si tama-w, s lferḥ d ameqqran ara wen-d-fkeɣ afus n tallelt. Also about the stimulus check. Ɣef temsalt n ccak i d-yettak unabaḍ afidirali i d-yettruḥun srid seg uxxam amellal neɣ White House, wid ur d-yeṭṭifen ara, ilaq-asen di tazwara ad frun aɣbel yellan deg ukaram n tebzert-nsen neɣ dossier des taxes-nsen akked IRS, Internal Revenue Service. I tikkelt nniḍen, ma yella tuḥwaǧem lemɛawna si tama-w, s lferḥ d ameqqran ara wen-d-fkeɣ afus n tallelt. Also, a major concern is about rent. rent for New York City, for the whole state, is that Governor Cuomo, he made a executive order that no eviction will happen if there is no payment of rent. So Daɣen, aɣbel ameqqran d tanezduɣt neɣ d lekra, ama di tɣiwant n New York neɣ awanek n New York. Anebbaḍ n New York neɣ le gouverneur de New York, Andrew Cuomo, yefra-tt di ṛṛay d akken ulac lexlaṣ n lekra i wid ur nxeddem ara neɣ wid ur nezmir ara ad xellṣen. Ma yella-d lḥerṣ s waṭas si tama-s, d akken axxam n teɣdemt neɣ la justice yeɣleq, siwlet i temsulta neɣ la police ɣer wuṭṭun 311 i yeldin ass kamel neɣ 24 ssaɛa. So now, if you have any questions, please let me know. Please comment. Please let the group members know. Tura, ma tesɛam isteqsiyen, init-iyi-d, aql-aɣ dagi i wakken ad ken-nɛiwen. Ssarameɣ-awen tazmert, ttḥadaret iman-nwen, ur tettut ara d akken aql-aɣ dagi ma tuḥwaǧem lemɛawna. Tanemmirt. Always here.